tia el 13th day er a second regular session er a 11 el Olbiil er a Kelulau, House of Delegate a mla mo kedong el mo er a order. Kulengit a rebek el chad el bo de telechekl a chad me a kedeb el ngluchel er a uchei er a domuchel er a order of business er a lekebesengei er a Sunday. Clerk, ka mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid a ngar er ngii a quorum e ungil kebesengei, ak mereng a sulem e Vice Speaker, kau me a Floor Leader me a rebek el delegates, tokuni e kau el delegate Ngiwal. Tiang a Sunday, kmal melemalt er a 5 el klok er a kebesengei a Sunday. Ng ngar er ngii a ikel teblo el bill el dorreched el meruul, e kired el medengei el uasei a kabelment a kmal dirk ulemuchel. Me ng betok a ruoll. Kede medengei el bek el chad el uasei a President er a beluu er a Belau a mo give er sel kot el sorar er ngii er a mera el mei el ongeua el ureor. Aki mle a dedung a me a President er a Senate, e aika kid a bebil er a bill di dirrek el kuk mo ngera el tekoi me ng sebeched el orreched e bo lengar er a medal a President me a lechub e sebeched el mesaod er se kid el sorar er kid. A sora a ouchais a ikel mla meruul er a beluu er a Belau er se er a domuchel er a beches el kabelment er a January 21 el mei el lmuut er chelechang. Me ng diak di losaod er ngii, ng dirrek el mesaod a ikel kuk bla deruul a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me ng diak el mekngit e Delegate Ngerchelong a de mei kede 24/7, er a lekebesengei er a Sunday, e ak medengei el uasei kmal betok a chelsengmiu, betok a kemeldiil, me a dirrek el typhoon, me kede melemotem e meriik, ng di kmereng a suliu el mlo sebechir el mei. Me ng with that said, e Floor Leader, me ng ua ulaol e ng di teblo el tekoi a ngar er a medad, a kot e ng sel realignment er a executive branch er a ministry. Sei a kot el bo dosaod er ngii, a ongerung e ng sel tirke el tekoi el kirel a arbitration. Tia el bill a mla mengai er a Senate, e mle kemanget el taem el chad er a llach er kid a omes er ngii, le ng aika di identical a bill introduce er ngii er a Senate me a House. Me ng ulemes er ngii, me ng kede mereng a sulel a Delegate Oreor el mlo orreched er tia el ureor er a alignment er a ministry, me a Delegate Rengcheiang el mlo sebechel el lorotii tia el arbitration me ng ngar er a medad er chelechang. E Floor Leader, me ng ua ulaol e mo mekrael a urerel a kebesengei, te omes a taem a 5:30, e bek el chad a dirkak lomengur, ng di doreched a ureor e bo lsebeched el mereched el merael el mo er a Kaididei. El chelecha el kebesengei er a Sunday, 25 el kebesengei el ongeua el buil. Floor Leader. Vice Speaker, me a ungil kebesengei el mer kau me a Vice Speaker me a betok el klou el chad er kid a Delegate Ngiwal Arurang. Me a rebek el chad el rokui, Speaker. Kede mo omes er sel calendar er kid me kede mo er sel item 4. Me ak mo make a motion me kede adopt er a third day journal er a first special session. Sei kid a motion, me ng bla er sel journal, me ng mla seconded, tirke el kongei me ldengu, duchoi, omtok. Tiang a mla mengai, Floor Leader. Tirke el kmuk me de adopt er sel fifth day journal er a first special session. Sei kid a dirrek el motion me mla er sel fifth day journal er a full special session. E mla seconded, tirke el kongei me dengu, duchoi, omtok. Tiang a mla mengai, Floor Leader. Mister Speaker, ng diak a ngera el ngar er a ikel following items el mo lmuut er sel item 9. E ng ngar er ngii a teblo el standing committee report el ngar er a under sei kid el item 9, me ak bo make a motion me de adopt a standing committee report 11-12. E tiang a kirel a House Bill number 11-25-2. Sei kid a mla motion e mla seconded, e mla sel standing committee report, kirel a realignment, reorganization er a executive branch er a kuk level er a ministry. E tiang a modengei el bek el chad kede mle pass er ngii a first reading er a last week, e assign er ngii el mo er a Ways and Means, e mereng a sulel a chairman er a Ways and Means el ureor er ngii er a Friday, me a Saturday e mlo sebechel el tuobed er chelechang. Me ng ua ulaol e meskau e chairman er a Ways and Means, Delegate Tabliliu, me a mle Oreor, bo lsebechem el smodii tiang. Se mesulang er a techall, Speaker, e me a ungil el tia el sils el mo er kau me a Vice Speaker me a Floor Leader me a kot el klou el chad er kid er a Delegate Arurang. Speaker, ke mesulang er a techall e ak di mo kedebengii a report er kid el tia, diak el ketenged el kudmeklii er a beches el olbiil. Ng okiu sei kid e Speaker, a committee er kau er a Ways and Means a bla mrefer a House Bill number 11-25-2. Ng ngii a title er ngii a To Organize the Executive Branch by Adjusting and Realigning Responsibilities Related to Immigration and Labor, Cultural and Historical Preservations, National Housing and the Environment, and for related purposes. A committee er kau a mo report, Speaker, er chelecha el tutau er a House Bill number, er chelecha el tia el sils. House Bill number 11-25-2. E ngii a mle introduce er ngii by request er a tengakl el President, His Excellency Surangel Whipps Junior. E kid a Speaker a ngiluu tia el bill er se er a April 22, 2021, er se er a ongeteruich el sils er a second regular session er kid a Speaker. Tirke el di osisiu el sils e ke mle assign er ngii el mei er a committee er a Ways and Means. Me a committee er kau a mlo omes er tia el bill el kirel a reorganization me a realignment er a ministries, Speaker. E kid a medengei el kmo a sel 11-2, a RPPL 11-2 a dirrek el mle organize er a bebil er a committees, a ministry er a president, me tiang a mo ongeru el taem e kid a mo reorganize, realign a ngerchelel a bebil, bebil er a committee. Specifically, Speaker, a 11-25-2, a purpose er ngii a mo transfer mandate, a ikel responsibilities, me a priority sectors er a Republic er a Belau el okiu a ikel director level er a sel ministries. Tokuni, Speaker, a ikel bureaus me a divisions, a ikel sel a ministries. E a committee er kau a mlo omes el uasei a ikel changes el bla el mandate a president, e reorganize a government, a diak a ngera el bo el temellii. Ng dirrek el di mo ngerachel a ikel di osisiu el bureau e move el mo er a bebil er a ministries. E Speaker, me ak di bai soak el di mo bleketakl a ikel changes, me ng mo clear er a rebek el chad er chelecha el tia el sils el kmo se ngera el changes a mle kedmokl, me a ngera el ministry a mo mekedmokl el okiu a ikel changes el propose a president el mei er a beches el ngklel a ministry me a ikel ngerachel el ngii a mo iuid er a bebil er a ministry el mo er a ta er a ministry. Ng ngar er ngii a chimo el omelodech er a chelsel tia, Speaker, ak mo kemanget el smodii, el diak lomelodech, ng di ngubet a ikel kuk bebil er a ta er a bureau el ngar er a chelsel a ikel ngerchelel a ministry. E ngubet el mo diak, ng mo sel a president el kuk di mo osmaod el okiu a executive order el mo diak dosaod el obengkel a llach er a ministry level. Ng okiu sei kid e Speaker, a committee a mlo omes a ikal, me ak mo align a ikal rokui el changes el mei, e di reference a rebek el chad e ng bleketakl el ngar er sel committee report me sel follow er ngii, Speaker, me a rechad el mo omes er tia el chedal a bill. Sel obo er a sel kot el omelodech e ng remove er sel labor function, actually, ng diak, sel kot el change el mei er ngii a sel Community and Cultural Affairs el kid a medengelii el kmo se ng Ministry er a Community and Cultural, MCCA. Sei kid e Speaker a kot el omelodech el mo mengedmokl er a chelsel tia el bill e mo mengodech a ngklel tia el ministry. E bleketakl er a chelsel a bill a page 2 el uasei tia el ministry a mo Ministry er a Human Resource, Culture, Tourism and Development. Sei kid a mo beches el ngklel tia el ministry, mo diak el sel domes er ngii el uasei Ministry of Community and Cultural Affairs. Sei a mle kot el omelodech er a chelsel tia el Speaker. Me kede ngubetii sel ngklel el loia sel beches el ngklel a ministry. Dolemolem e Speaker, me sel kuk di osisiu er a chelsel a page 2, a line 29 el mo er a page 3, e ng remove er sel labor function er a Ministry of Justice. Sel bo a bill e ng kmal bleketakl e Speaker el uasei ng di ngubetii sel labor er a page 2, e a oba er a page, a next el page e sel ngerechelel a lengebetii. E sel dolemolem er a urered e Speaker, e kid a mo smodii el uasei me se mlo me kede follow er ngii el place a ikakid el ongtil a president. Me sel tekoi er a obo er a page 3 Speaker, e ng dirrek el mo omengodech er a ikel functions er a, amend er a Title 117, er a functions er a Ministry of Human Resource and Culture, Tourism and Development. E a chad a ikel beches el section er ngii, a ikel beches el insertion er a 1 el mo er a 7, under a B. E ikakid a di refer el mo er a bill e ng bleketakl el uasei ngera a ikel functions er ngii me ng nguu a chelsel sei. E kede melemolem el mo er sel page 4. E ng ngar er ngii sei kid el section el kulekoi er ngii Speaker el uasei section 18 of Title 2. Sei a remove er sei kid el subsection er kid. Sel Bureau er a Revenue, Customs and Taxation, sei a repealed in its entirety. Sei a mengubet el rokir el Speaker er sei kid el Article 2, sel Title 2. A committee er kau a mlo sebechel el contact er a obis er a President el uasei ngera a reasoning behind er tia kid me kom ngubetii tia el section me mo diak el ngar er a chelsel a, mo diak tia kid el subsection 118. E tia kid a lolekoi er ngii a President e Speaker. Ng uasei, sel mo saod er a section 109, e sei kid a mesaod a ikakid el bureaus, me a ngerechelel a bureaus. Me ng tia di chimo el section er a 118 el ngar er a ministry level, me a uchul me a President a kede ngubetii, me ng mo okiu sei kid el section 109, e kmal bleketakl el Speaker el uasei a section 109, a ikel subdivision er a ministry el di okiu executive order e ng sebechel a minister el adjust a ikakid el bureau me a divisions within his authority. Me ng uchul me ng kede ngubetii er a 118 mo sebechel a President el di ngii adjust a bureaus me a divisions er ngii el okiu a 109 me ng diak a 118 el ngar er a chelsel ngka kid el section me a uchul me ng ngubetii me ng mo consistent el obengkel a ikel rokui el bureaus me sei dirrek el one er a kora clearing er a, me a consistency er a tekoi er a bureaus me a ministries. Sei kid a kmal kora mlo klou a ultutelel el section er tia kid el 118 el kmo se ngera me ng milengubet e sei a explanation er a President. Me a committee er kau a mle support e sei kid el osisiu el uldasu, kmo se mo consistent el obengkel a bek el bureaus el okiu executive order, Speaker. E kede melemolem e Speaker, me kede mo er sel page 5, e ng dirrek a number 5 el page 4, e aike kid el line 21 el mo er a 29. E ng dirrek a ikel subsection 121 a mle add a ikel di renumbering sel de move er sei me ng di move up from 118 e ng kuk change a ikel, Speaker, me a ikel kede identify el ngar er a chelsel a committee report, me sebeched el mo kmal kede bo er a bill el omes el uasei ngera aike kid el renumbering el mle kldmokl. E dirrek el, at the same time, e mle change er sel do, mo kede ministry er a MINRED, sel do, dengelii el kmo se Ministry of Natural Resource. E di mo ministry er a, me a ikel functions er a Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. E strike out a ikel rokui el references el kirel sei kid el ministry level. E move el mo er a sei kid el appropriate el ministry. E sel page 7, line 5 to 6, er a chapter 2 a dirrek el di mesaod er sel functions of the President, the Speaker, me aike kid a di consistency el ureor el mle kldmokl el obengkel tia el proposal er a President. Speaker, ke dirrek el mo omes er a chapter 3, sel obo er a page 7. Sel obo er a page 7, Speaker, el kirel a chapter and rename the correct title of the ministries. Sei kid el dua se Ministry of Agriculture and Fisheries me a Environment, me a dirrek el sel Ministry of Human Resource, Culture and Ministry, aike di change er aike kid el mo consistent aika el chedal me sel bo de merek e de bo er a PNC e te di correct er sel aike el rokui el mle make a changes me ng refer er aike kid. Kid a melemolem el mo er a page 8, er sei kid el dirrek el number 8 er kid, Speaker. Ng dirrek el eliminate a ikel all references el mo er a bureau, e introduce a technical change el mo er a renumbering er a ikel sections. E dirrek el rename a ikakid el correct ministry er a Agriculture, Fisheries and the Environment. Me a dirrek el di osisiu el Ministry er a Human Resource, Culture, Tourism and Development. E dirrek el sel Ministry of Health and Human Services throughout the section, a ikakid el intersections, subsections, Speaker. E dirrek el melemolem, Speaker, me kede mo er a page 10. E dirrek el 15 to 17, 22 me a 22, line 28 el mo 29. E kid a mo mesaod sei kid el mo, me a page 11. E ng kede mesaod sei, a page 11 kede mesaod er a 1 el mo 3 me a 8 el mo 9, a section 10, a division 2, a title 13, a immigration, me a chapter 10, subchapter 1. E ikakid a ikel remove authority from the Director of Immigration and Foreign Labor el mo er a Ministry of Finance. Sei kid a dirrek el ta er a significant change er tia el mo include administration er a immigration, me a entry persons, me a vessels, me a ikakid el functions er ngii, Speaker. Dirrek el, Speaker, el bo momes er a page 11, a ikakid el line 22 el mo 28, page 12 el mo 13, 15 el mo 15, page 13 el mo line 6, a ikakid a ikel, actually tia di ng ua repetition, Speaker, sel mo orrenges er ngii, ng di actually a chelsel a llach e ngii a mo change a ikakid el rokui el references el kirel a ikal ministries el kid a milsaod, me ng di soad el bo el clear me a chad el follow, me a bo de merek e ng ngar er ngii a questions el sebeched el keep track a ikakid. Speaker, me a dirrek el one er a significance er tiang, Speaker, sel Ministry of Human Resource and Culture Development, a mesang a klisichel a Ministry of Human Resource authority to charge and collect fees by removing er a Labor and Human Resources. Me aike kid el move el mo er sel committee er sei a dirrek el mesang, transfer aike el ngerchelel a Labor me a Human Resources el mo er aike kid, sei kid el beches el named el Ministry of Human Resource, e mesang aike kid, aike el ngerchelel a bla el move el obengkel ngike kid el mo er sel decision ministry. Dirrek el mo er a page 14, Speaker, me a the definitions amended reflect aike kid el decision er a Ministry of Human Resource, Culture, Tourism and Development. Speaker, ke dirrek el melemolem el mo er a sel definition er a, actually page 15, line 8 el mo er a 9, me a 14, section 13, er a section 102 and 177, er a title 20, e a definition is amended to reflect that a minister and ministry is referring to the Minister and Ministry of Finance. Me sei kid el title er sel losaod el kmo se ng Minister and Minister of Finance. E provide er sei kid el ureor er a division er a biosecurity el mo place er ngii er a chelsel a Ministry of Finance, e aike former el mla er a ulebengkel a Justice. E Speaker, ke dirrek el melemolem el mo er a item 13. Speaker, a klou el Speaker, tia terrible betok el section sel milengodech er a tia me ng all the way el mo er a 19, me kid a ngar er a 13 el mla kmedang. Sel page 15 er a line 27 el mo er a 28, page 16 er a line 1, 7 to 9, me a 26, me a 27, me a dirrek el sel dosisiu el page 17, er a line 9 el mo er a 10. Aika kid el sections er a 702, section 14, basically 704, me a section er a 1001 el mo er a 1004, er a title 21. Aika amend er sei kid, ng uasei, this amends to reflect the change of members of the council from the newly named the Ministry of Health and Human Services and the Ministry of Human Resource, Culture and Tourism and Development. E dirrek el representative from the Ministry of Education be given the responsibility for the special education programs. E dirrek el clarifies the new name for the Ministry of Human Resource and the Ministry of Human Resource and Tourism and Development, me a Ministry of Health and Human Services and its members Coordinating Committee to Care for Aging. Aika kid ng change aika kid el uaisei el 11-20, a PPL 11-2 el change aika kid el tekoi er a aging el mo er a MCCA, kede nguu el mo er a Ministry of Health and Human Services, e dirrek el melemolem el change el mla er a Ministry of Human Resource and Culture and Tourism and Development. Tia kid el number 14 a dirrek el amend a section 405 el mo reflect tia el written resignations be filed with the Ministry of Human Resource, aike el mla er a under a Justice, e mla move el mo er a Human, aike kid el ngerachel me ng dirrek el mle transfer el mo obengkel ngike kid, Speaker. Implement aike el classification plans instead of the Ministry of Finance. Mla move el mo er sei kid el Ministry of Human Resource and Culture, Tourism and Development. E kede mo er sel page 19, number 15. E ng dirrek el mesaod er a page line 8 el mo 12 all the way el mo er a 29, me a page 20 er a line 5 el mo er a 23. A section 16, subchapter 2, er a chapter 30, er a title 33, e ng amend er sei kid el Ministry of Human Resources and Development, e replace aike el Director of Bureau of Labor and Human to initiate and maintain the regional cooperation and exchange of the information programs with the Pacific area, el kirel aike el diplomatic partners. Sei kid a kuk mle ngodech el mo er aike kid el title, Speaker, er a beches el ministry. E sel subsection 3013 is dirrek el bla el amend er ngii el mo reflect aike el authority a director to explore programs for labor, work exchange programs and replace the ministry of the, basically aike el ngerchelel a director, Speaker, a mengubet er a tekoi er a labor me a immigration, me ng diak el di el bo el change el uasei ng di director a ngerchelel aikei, mo ngerchelel tia el ministry el rokir. Me ng dirrek el okiu a minister e sel assign a task me a bek el bedengel a tekoi el mo er ngii di el chad el dedas, me ng diak el di ngerchelel a director el merekong. Me lmuut er aike el filing er ngii me ng uaisei. Ng mla clear er ngii el uasei ng diak el di director a make that decision, and actually the whole ministry has. Lokiu a minister e ng assign aike kid el ngerachel me a programs er ngii. Aike kid el ngerchelel el mle move el obengkel a melemolem aike el ministry el kuk mla change el mla mo diak el ngar er a eungel a justice, e kid a medakl. Dirrek el tia el section a amend e reflect aike el chairman of National Housing Commission, tia sel uasei ng mle ngar er ngii aike el mle move el mo er a, kid a medengei el kmo se 11-2 a mle move er aike el facilities me aike el housing el mo er a MPII, me a sei kid el ngerachel a kuk move el mo diak el ngar er a former MCCA, e mo obengkel ngka kid el MPII, el kid el mle change er ngii el mo diak el MPIIC. Ngka kid el ngar er a National Housing Commission a kuk mo merreder er sei kid el mo diak el ngar er a MCCA now, mo turn el mo Ministry er a Natural Resource and Development and Tourism. Sei kid e Speaker, e sel section, page 17, number 17, page 22, er a line 10 el mo 11, a dirrek el basically ng reflect the secret ministry er a MPII, e under sel definition er a operator, e ng mo responsible, ngii a mo oungerachel aike el tekoi er a utilities me a ua PNCC. Sel operator, sei kid a change, sei kid el uasei. Se mdu operator, ke medengei el kmo se ke mesaod er ngike el minister er a MPII. Ngii kid a mo ngerachel el obengterir aike kid el bek el quasi-government agencies er a tekoi er a utilities. E sel mo me ng number 18 e Speaker, a sei kmal bleketakl el uasei ng ngar er ngii aike el kired el mo change el rokui el PNC, me ng aika kid el ngklel a mla change er a 11-2, 11 dash, tia kid el bill number 1125-2. Aika kid a mo change a lsekum ng ngar er ngii aike el kuk dimlak dekedmokl er chelechang, aika kid el uasei general amendments er a section 19 me a section 20 a mo kudmokl aika kid el mo diak el ua MCCA, me a mo diak el MINRED, e ng change aika kid el ngklel el rokui, me ng mo reflect aike el rokui, me a coding a mo change aika kid el rokui el amendments el mo according el mo er tia. Ng ngar er ngii sel section er tia Speaker el bleketakl el uasei ng mle, ng locha dirrek el kuk di le ngelakl er ngii me kede mlo mesaod er a tekoi er a Ministry of Resource and Development, me se ng dirrek el bla de change er ngii el mo, el ika me ng, el a tia kid el section 19 me a section 20 a generalize aike kid me ng mo reflect aike kid el rokui el changes aike el tekoi er a ministry me a bureaus el mo under aike el appropriate el base er tia kid el llach me a sel last el 11-2. Ng okiu sei kid e Speaker, e ng kuk di kedeb e tiang a dodengelii Speaker, ko se tiang er aike el ministry er a under a president. Ng kuk ng okiu sei kid el vested in el powers and duties er ngii er a constitution, e kid a mle cheldecheduch el uase me a committee el omdasu el uase aikang a kuk respective organization er a president, me ng kired el kuk ngokiu a llach e kede change a ministries, aikei a basically a constitution er a state el uase ng eight a ministries, me a bo de change el mo er bab me a lebo er eou e kede ousbech er a constitution amendment, ng di sei kid el kuk di authorities el ngii a ousbech er a llach el establish a ngklel me a teletelel a ministry a bleketakl el ngar tia kid el mo change. Ng di sei kid el mengubet er a 118 a kuk lebo lobengkel aike el 109 me di bo el executive order me a president a lak lousbech er a llach el di shuffle er a chelsel a divisions me a bureaus er ngii. Unless e kede mei er a PNC el mesaod er a amendment er a ministry level, e kid a mla sebeched el ousbech er a llach e kuk ngetmokl er ngii, me ng di osisiu sei kid el practice e Speaker me a committee er kau el ureor el kmo se ng diak a ngera el metemall er tiang, e ousbech a support el uasei a kuk management er chelechang me a president a kuk direction er ngii a mla set er a bilsengel bedul ker, e ngii a omekall e omdek a se tia a most effective management practice el ngii a mo sobechekl er a rechad er a Belau el okiu tia kid el workforce me a teletelel a government er ngii a melasech er ngii Speaker me a committee er kau a support er ngii, olengit a support er a bek el chad el kirel tiang. Mesulang er tia el Speaker, e ngar er ngii a questions e ng sebeched el me ko kid. Mesulang. Kmal mesulang e chairman er a ungil er a Ways and Means Committee, kmal doruul a tia el discussion el explanation er tia el committee report. Ak mesterir a tia el lir a kemiu a oumesingd er kemiu a member er a Ways and Means Committee me ng ngar er ngii a sebechel el melechel e mo dars a chimam e ngar er a discussion. Ka bong e delegate er a Toby. Sulang er a techall e Speaker, soak el di nguu tia el techall e otengii a chairman er kau er a Ways and Means el kmal rullii a kmal ungil ureor. Speaker, ngak a diak, ak kmal mui el oldubech er tia el uldasu el mo realign er a ministry. Di ngar er ngii a telkib el kora question er ngak el di soak el di raise er ngii e domes el uasei tiang kelel ng locha mo er ngii a mo ruebet er ngii el ng, el a tia el Ministry of Natural, sel mle Ministry of Natural Resources, Environment and Tourism a bla de suldii, e di mo Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. Me ng, e domes aika el ngerachel el outline er tiang a mera el kora me clear er ngak a uasei tia el Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment a mo responsibility er ngii el mo exploring, surveying, developing, managing, me a conserving all nearshore marine resources. Ak kora wonder el uaseng, se lsekum kede kmal di omes er tia el nearshore fisheries, me a nearshore marine resources, e sel 20%. Tia el EEZ er kid ngar er ngii sel 20% el allow, ngar er ngii a omenged er ngii. Se ng ruebet er ker. Me ng kora diak kisa er a se tiang me ak kora wonder el uaseng, se ng oversight a dang ngar er ngii a kora kuk uldesuel a president el kirel me ng locha ruebet er a kmo ng keskelel er tiang, e ng di diak kisang. Me ak dirrek el kora mo wonder el uaseng tia el sel other party to the Nauru Agreement, dolai a PDS er ngii, se ng ruebet er ker. Se kid a kora dirrek el kora di soak el di question er se Speaker e ng di kired el kmal mo ungil omdasu er tia el uchei er a bo de nguu er a third and final reading. Se especially sel 20% a diak kisang. Me ng diak kudengei el uaseng ng ruebet er a keskelel tia el ministry, especially tia kid el ministry er a natural, tia el ministry er a fisheries, agriculture and environment. Sulang er a techall e Speaker. Chairman, ng sebechem el kora onger sel lolekoi er ngii a member er a committee, a Sebastian, a Tahobei. Speaker, aike di melemolem, aike el tekoi er a fisheries me a agriculture di melemolem el ngar er a ministry er a MINRED. Diak el change aikei. Me a management er tir a di melemolem, me a di mlengut er a MINREX sel tourism industry. E sei kid a move el mei er a human resource, e tir a mo promulgate a rules el kuk di melekoi er a tourism. Dimlak bo el change er a order er a ministry er a MINREX, maybe ng mera el mei, ng diak dodengei. Ng di se ngke di mle change se ng ubetii sel tourism er a chelsel a MINREX, el nguu el mo er a tia kid el beches el ministry, ng di millemolem a ikel klisichel me a ngerchelel a ministry er a MINREX el mesaod aikei kid, Speaker. Maybe ng ngar er ngii a mera el mei, sei kid, Speaker, a kora sebeched el sudii, ng di tia el bill a dimlak bo el touch er ngii kid. Diak, ka bo ke follow up e Delegate Hatohobei. Sulang Speaker, ak understand er a point er a chairman, a di concern er ngak er chelecha el tia el ministry a bla de change er sel ngklel. Ng mo diak el natural resources. Ng mo specifically agriculture, me a fisheries, me a environment. A kot e ng mle natural resources, me ng se klou el umbrella. A natural resources a nguu er a tebtel a ked, el otengelii er a keburs, el otobedii er a nguaol, mo er a 200. Sei kid a natural resources. Ng di chelechang tiang a kmal di specifically el mo er a agriculture, aquaculture, a lechub e ng fisheries, me a environment. Me ng kora kmal mla mo specific, e mo di a ulemak me a mo question el uasei me aikel kuk ngar er a oceanic fisheries e ng ruebet er ker. Sei kid a kora di question, concern er ngak a ulemak. Tiang ungil a concern er kau, e Delegate Hatohobei, a le sara ulaol a Vice Chairman er a committee me a Delegate Ngatpang. Speaker, me a lmesaul a Uncle Marino el raise er a ungil point. E mera el uaisei, Speaker, e ng di tia kid, uaisei el lolekoi er ngii a chairman el kmo uasei aikel responsibilities me a duties el ngar er a chelsel aika el obis a mengodech a ngklel. E a bebil a taem e a ngerachel a kuk move el mo er a ta er a ministry. Now, tia el tekoi er a 20% a domes er ngii se 80-20 ngar er a llach er a marine sanctuary. Me a lsekum e dosiik er ngii er a reference, e ng diak el ngar tia kid el RPPL. Me ng sei e a ngerchelel, e sei el lak el uid e Marino, e kede mo nguu a copy er a RPPL, sel ngerachel a kuk loungerachel er ngii a marine sanctuary, loungerachel in collaboration with PICRC. Me a for reference er a tekoi er a regulation er a chelsel 20%, a kumdasu e sei kid a ungil reference. Tia kid el reference el domes er ngii, a kumdasu e ng diak le tiang a kmal di mo mesaod aike kid el ua parties to treaties er a ua Nauru e ua vessel day schemes, me a ngar er ngii el kmal clear. Which bring me el mo er tia kid el question. Me a sel domes, aike kid el domekedong el kmo uase ng project development fund el generated by these treaties el before e ng through er a MNRET me a president e ng aike el udoud a sebechel el merous el mo er aike el beluu el olengit a ngeso el kirel a specific el program. Se mla change er ngii er chelechang, sel ua bla el ngerchelel a president el nguu a udoud el nguu el msa director a mla mo diak. Ng di language el ngar er a llach a kmo ng kirel aike el udoud el mo bii a lsekum ng ngar er ngii a project is requested. Ak kumes er ngii el ngar er a page 5, line 11 er a body er tia kid el realignment bill. E sel ngak a kemanget el osengek er ngii, Speaker, e a kumerang el kmo se ng kired el mo mes er ngii with appropriate committee, a mo mes er a llach el kmo uase tia kid el llach, especially tiang a reference el mo er a section 1201. Er tia kid el appropriate el llach, a kmo uase ng ngar er ngii a bebil er aike el udoud el diak el apply, ng diak el apply el mo er a typical. This section er a RPPL 6, ng diak el apply el mo er a RPPL 6-37, sel apportionment me a allotment el kirel tia el Project Development Fund. Me ngak tia el ulemes er sel RPPL 6-37, Speaker, e ng kmal clear a language er aike el udoud el generated by treaties, el kmo uase ng kirel mo er a udoud, ng kirel mo er aike el beluu el olengit a ngeso. E a beluu el kuk mla nguu a udoud a diak el lmuut el mo nguu, ng mo er sel next el beluu, le aika el udoud a limited. So, Chairman Marino, a ldi ungil aike kid el bo el next el ngar er a list er kid el bo domes, le kumerang el kmo se ng soad el mo medengei el chelecha el bla bo lak a fishing rights, e ng yes. Ng soad el mo medengei el kmo sei kid el 20% te ngerang er a chelsel. Le ng ngar er ngii a beches el chad er a Belau el ua se ng BOFI, me ng ngar er ngii a bebil er a kombalii. So, aike kid a soad el mo medengei el uase how convenient, me a lechub e ng how transparent, me a lechub e ng how productive aike kid el kombalii, me a lechub e ng activities el kuk kid a kongei el mo tmuu er a chelsel sei kid el 20% a lsekum ng ngar er ngii. Me ak di raise aike, Chairman, le a kumdasu e tiang kmal ungil discussion me a future el investigation. Sulang. Ke follow up e Delegate er a Hataubei. Komeng Speaker, kmal ungil me tebengii a tekoi el lolekoi er ngii a Chairman Otobed. E ke understand er ngii, ng di kmal mle hit er a point, sel specific question er ngak. Te manage er a 20%. Sel 20% a diak el sanctuary. Sel 80% a marine sanctuary. Sei kid a ngar er a PICRC. Sel 20% a ngar er a ministry. Me ng kirel ministry manage er ngii. Ng di diak desar tiang. Le ng sel ngar tiang a mla mo agriculture and fisheries and environment. Sei kid a mla mo specific me a uchul me ak di ngar sel specific issue, le ng kede mo oit a bebil a resources, e diak dodengei el uaseng te ngera el ministry o ngerang. Ng di a uchul me ak bring it up a soad el make sure encompasses aike el rokui el resources el kired el mo mes er ngii le ng. Me ng kmo ng melemolem er sel ng clear tia el ministry el uaseng natural resources, then it's clear, le ng mera el broad umbrella. Ng di tia kid el ngar er ngii a mo specific umbrella er ngii, kekerei. Okay. Di ngar er a agri and fisheries. Sulang er tia el Speaker. Di a kmal ungil e Delegate, ak di kora mla smodii a chairman, me ak di a keringel er kau e ke ngar er a protected area me ke kmal medengelii. A fisheries ng diak el include er sei, ng ileakl, ng diak el ngelakl a EEG me a lechub e ng di ng ileakl er a tirka el mo saod er ngii. El a tia kid el kmal ngar tiang e Speaker el uasei, Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment shall be responsible for exploring, surveying, developing, managing, and conserving all nearshore marine resources. Me ng sel agriculture a kmal di mesaod er a nearshore, a lechub e ng aquaculture. Kmal di mesaod er a nearshore, and that's the definition of agriculture. Ng diak a offshore. Me sei kid a mo issue er a offshore ng ngera, o ngera. Me a uchul me ak kmal di soak el bring it up, e dosaod er ngii. Okay. Sulang. Ka follow up er ngii e Vice Chairman e. O. Kmal ungil e Marino, kede raise aika el issue le ng a kumdasu ng meketeketang el diak de visit me ng, el chelecha el dengar er a realignment e ng kired el lmuut el mo revisit. So, me domes er tia kid el, sei kid el section 1201, mesaod a functions, e a ngklel a mle Ministry of Natural Resources e Marino el ng mla mo Agriculture, Fisheries and Environment, uaisei el molekoi er ngii. Sel debo er sel item, sel section 9. Sel section 9 el ngar er a page 5, line 10, e ng mo mesaod er sel Palau Fisheries Advisory Committee, sel PFAC, e se dirrek el extend el mo er a implementation me a development er a ikel fisheries policy el mo er a multilateral, sub-regional, me a bilateral fisheries agreements. Therefore, ng sebeched el, before a ministry a sebechel negotiate uaisei el scheme with Okinawa, a ministry a okiu sei kid el agreement el obang aika kid el ngerachel, e ng ngar er ngii sel agreement el obengkel a kombalii er a Okinawa, e tir a ngar er a chei er a beluu er a Belau, e kid a kuk melai ikel el share kid er a udoud. So, with this definition, e Marino, a kumerang. A kumerang el kmo el uase sel regulate er tia kid as a responsibility a ruebet er tia kid el obis el bla de di bechii a ngklel el mo er tia kid el chairman el kid a chelebangel er ngii. Me a ngerachel a di remain the same. A kumerang el kmo se ng uaisei. Sulang e Speaker. Sulang e Chairman, ka bong e Delegate er a Ngcheangel. O Speaker, ungil kebesengei el mo er kau me a rebek el chad. O Speaker, tia renguk a kora di mereched el kuk mo merek a kmeketeketang el omes er tiang e ngak a kuk tuming ua el kora clear. Di kuk ua se er ngii a concern. Di ka me Speaker, e ngii kid el mo er a page 4. E bo er a line 21. E ko mes a ikel ngerechelel me a klisichel tourism responsibilities, or ngerechelel a tia kid el mo beches el ministry. Aquaculture, Fisheries and Environment. E me bai kiuing kmal bleketakl. Line, ng mo er a line 23, se kid el page 4, e ng uasei the Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment shall be responsible for the promotion, exploration, exploitation, development and management of the natural resources of the Republic, including marine and fisheries, agriculture, aquaculture, forest, mineral, and other terrestrial and marine resources, as well as the protection and management of the environment. A kumdasu aika el rokui el dosaod a di sluk er a chelsel tiang. Aika general responsibilities e Speaker. Ng di kumdasu e tia ka bo er a, kumdasu e ng diak a mla mechoit. A kumerang el uasei ikel ngerachel a kiei, ng di ngak a merael. E a ngerachel a dirk lolab aika el ministries. Diak, ng bleketakl e Delegate Ngcheangel, ka bong e Chairman e. O, ng diak, Speaker, ng uaisei, ng dimlak a mengodech er a Ministry of Natural, ng di mengodech a title er ngii. E sei kid el mle move er a tourism industry el mo er a, e kuk set a ikel beches el uchul er a sel mo mes e sei kid el uleker er ngii er a 120, subsection 120, e ng state a ikakid el ngerechelel a ministry. Ng di change er sel title er a ministry, e ng di sel ngerechelel a natural resources me a environment a melemolem me a fisheries me a agriculture. Dimlak a mengodech er sei. Maybe ng ngar er ngii a change el mo er ngii er a kuk later date, ng diak dodengei, ng di basically sel responsibility er a MINRET a dirk melemolem. Ng di milngubet er a MINRET me a ikel ngerechelel a sei kid el tourism a milngubet el mo er a Ministry of Human Resources. Sei kid a mo beches el teletelel ngkang. Sei kid e Speaker. Uaisei. Sei kid el natural resource a bla el move er ngii a kumdasu e sei a bla el confusion. Ka bo Delegate er a Ngatpang, Vice Chairman. Sulang e Speaker, mesulang a Chairman. Er a Speaker, again, sel dud el mo menguiu er a page 5 er tia el chedal a bill. E domes a ikel changes. E sel obo er a line 14, e tia el change el offer er ngii a President a kmal meketeklii el mo formulate, establish, implement the guidelines me a conservation measures el mo safeguard against overexploitation me a overharvesting of nearshore marine resources in coordination with PFAC. Me tiang a tekoi el kirel sei kid el PFAC. Engdi a ngerachel me a kerensei el rurt er ngii a remurt el tuobed er a 12 miles el tmuu er a chelsel a 20% el tuobed el tmuu er a chelsel a 80% el mo er a ikrel a EEZ. A kumdasu e ng locha uaisei, e Speaker. Me ng ak kora nguu el mo er sei, Chairman, e ke mesulang er tia el. Diak, a kumdasu e ng mla mo bleketakl e Delegate er a Techobei el uasei ng diak el rebetechokodiul a ikel concern er kau, a kumdasu e ng within er a dimlak el move, ng di mle medechel. Kede di change a ngak er ngii a dirk osisiu a ngerachel. Ka bong e Delegate er a Imeliik. A mesaul e Speaker, e ungil el sils el mei er a rebek el chad. E di kureng a sulel a Chairman a ungil el ureor e concise tia el committee report. El sebechel el odektak aika el rokui, e clarify e restate er tia el cherrengelel a bill er tia el committee report. I appreciate as well a statement er ngii el uase kede dirrek el kora ua de extend er a courtesy el mo er a President er a Republic el restructure e make a changes er a chelsel a ministry er a executive branch er ngii. E kede melatk el uase kede sebeched el ngosuir el kuk urrengelii sel osengel el kirel a orretel a ureor er a executive branch. With that, in that spirit, Chairman, di clarify, ask for clarification el uase tia el House Bill 11-25-2, el bla dolai er ngii er a second reading. It has maintained the version as transmitted from the President. Me ng kora sebeched el fulfill er sei kid el spirit el uase kede make an effort to extend the same courtesy el mo er a ikel mle ongtil el mer kid el kuk kirel a tekingel a ministries er ngii me a bureaus er a executive branch. Ak di clarify, Chairman, el uase tia el dolai er ngii er a second reading is the same bill that was transmitted to us. E a ikel ngar er a committee report a di clarification or restatements er a ngar er a cheledel a bill, and there are no changes we have made to House Bill 11-25-2. Uaisei. Chairman, ng sel committee report a di reflect a ikel exactly the same er a sel changes er a bill. Me ng di state el uase se kid el 1 el mo er a 20, a ikel actual changes a page er a number 1 el mo er a 20 a reflect a ikel ngar er a sel for clarity, e. Dimlak a amendment er kid a propose el mo er tia el bill er a President as requested. Se kid a clarity. So. I'm sorry, Chairman. Thank you. Sulang. A kumdasu e ng locha mo bleketakl me a clear e ka bo e delegate er a Ngatpang, Vice Chairman er a committee. Speaker, ng diak el ker me a diak el comment. Ng ungit. Speaker, a kot e ak mereng a sulel a President el melemolem el melisiich a tekoi er a housing. Me sel domes er tiang e tia el National Housing, ng diak el National Housing Commission. National Housing, sel uldasu el kirel a blai er a beluu er a Belau a mla mo er sei kid el, tia kid el level er a ministry, e Speaker. Me ngak a olengit er a ungil leadership er kau me a re colleagues er kid er a Senate, e bo dekaudengei kid me a President el uase me ng ngerang a next el step. Ng mla mo merek a 15 million, el ngar er a next step, le ng di ngar er ngii a dimlak el bo er ngii a techellir el nguu sel tia el ngeso. Speaker, me a ldi ungil e ki mo House el okiu a leadership er kau, e bo dekaudengei el uase, ng sebeched el mo medengelii el uase ngera sel kuk mo next step after this 15 million. Le ngak a oumera el kmo el uase a rekuk lak el individual detached el blai, e kirel sebechel public housing, chimo el klou el blai el ngar er ngii a delmerab er ngii el chad a meleng. Me ng di chimo el chutem, ng diak el berberriid, a kekerei el cost a moruul er ngii, e ng di te mo betok el chad a sebechir el ousbech. Ak kora oumera el uase kid a sebeched el kora explore, e Speaker, as we move forward er a tekoi er a housing er a beluu er a Belau. Sulang er a techall, Speaker. Sulang e Delegate Ngatpang. Ak kuk tia el techall e mereng a sulem e Chairman, kemiu me a members er a Ways and Means Committee. A kumdasu e ng kmal clear a report, e a tia el sora mo er ngii er a April 29, Thursday er a chelecha el week. E ngii a mo me ng mla mo 3 months. Tirke el uchelel a government, tirka el sal, oi. Tirka el sal kmal nguu el mo er a full speed. Ak mo mesil e ng dirk, kede dirk warm up er ngii, tirka el bo el, oi. Di kumerang el uase tia kid el organization a mo sebeched el open a ikel betok el opportunities er a rechad er a Belau. E a sei kid el sora a ngii a mo mengkengkii a sel moktek er ngii me a kuk direction er ngii er a orretel a government er a next 4 years. Me ng kom sulang e Chairman, tia el committee report, e me denguu e ak anticipate el uase ak lenguu e kede me er a 1 o'clock e nguu er a third and final reading, e ng mo er a colleagues er kid er a Senate. Sei kid a ak medengei el uase a betok el chad a omes er tia el TV el uase tirka a tekoi a oureor er a Sunday. Oi, me ak medengei el uase a bebil er kemiu a mlo visit a belumiu e meruul a ruoll er a ikel beluu, betok a telemall me a dellomel a telemall. Ng di ngerecheled el kede 24/7, kid a olecholt er kid el uase kede mera el 24/7. El chelecha el Sunday me a 6 el klok me a tedobech e kid a ngar er a ngerulmud el oureor. Tirke el kabong e floor leader a uchei er a debo a sengkio. O, Speaker, ng di merek e ak di soak el di mo dochelii a support er ngak er tia el report me a mo sengkio er a bill. Speaker, ng diak el ngerang a sel domes er a rechad er a beluu el lousbech aika kid el kora ngeso er aika el obis, e sel lebong, e sel director a blechoel oungerachel a ngerang me a ngerang. E sel kuk lemechesang, ng diak a temel el mesa okiak, E ng diak el sebechel, e ng di uaisei el report er ngii a chairman el uaseng, mesul er sei kid el ngar er a director e mo er a the whole ministry. Me a uldasu er a kid el chad er a beluu el uaseng mo mereched a ureor, a mo uaisei kid el ng mo diak di director a loud er ngii, mo sebechel ngike el chad er tia el ministry, el minister a task er ngii er sei kid el ureor, me ng orechedii a orechudel me ng. Ak di dochel aike el obengkel a chairman er a committee, e me ochotii a support er ngak el mo er tia el committee report me a bill. Sulang. Tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el duchoi. Omtok. Tiang a mla mengai unanimous er tia el blai, floor leader. Dirrek e Speaker, bo kmake a motion me de adopt a Standing Committee Report 11-13, e tiang a kirel a sel arbitration bill. Okay. 11-19. Ngar er ngii a second? Sei kid a motion e mla seconded, el bo dolai er tia el committee report el oltobed er ngii a committee er a Commerce and Trade, el kirel tia kid el bill el kirel a arbitration. E a mla seconded, me de bsa techellel a chairman er tia el committee, delegate er a Kemesong, er a beluu er a Ngcheangel, el bo lsebechel el meskid a report a uchei er a debo a discussion. Delegate er a Ngcheangel. Sulang e Speaker, ak mo melasem el di mereched el kumerang el uase sel lebo er ngii a discussion me a question, se sei kid a lmuut el kmal ngosukid el mo subii tia el uldasu el mo llach. E Speaker, a teletelel a bo kreport er tia el report er tia el committee a mo telkib el ngodech el diak el necessary, ka kultirakl er tia el committee report el ngar er a medad, me a lsekum kom focus er tia el written report e ko de mo telkib el auanai. Me ng ak recommend el uase de pay attention el mo er aike el bo kdung, e kid a de scrutinize er tia el written committee report. Speaker, a uchul me ng mlo uaisei a me bak di chelechang e kuchais el uase tia el bill a aike el rokui el temek el ngar er a House, tiang a ta er a kot el kora aitituokl e kmal ng ketengek el mo mesa bill el luches el uaisei kid. Ng di sel bo dolemolem me ak mo smodii el uase ng locha ngera uchul e tiang a teletelel el luches, teletelel a llechukl er ngii, teletelel a construct er ngii a kede mo understand er ngii, sel bo de understand er tia el bill. Me ng kom sulang e Speaker, tia el techall el mo er tia el committee, ak dirrek el uriul er a bo kumes er tia el bill, ak mo metik er ngii el uase tia mera el commerce, it's about commerce, trade and commerce. Me bo kot el omuchel el kora di ngoikid el mo er a telkib el reksi er a uchei er a debad el chelebangel er tia el uldasu el mo llach e Speaker. A United Nations Commissions on International Trade Law, kede refer er ngii el mo uaseng UNCITRAL, base er a abbreviation er ngii. A milengai er a UN er a 1985. Sel, sei kid el model el llach, el tia el uldasu el mo llach el ngar er a medad a base er ngii. Milengai er sei kid a UN er a 1985, e dirk one amendment el mo er ngii er se er a 2006. Se er a last year er a January er a 2020, a House a mle pass er a House Resolution el 10-55-13 HD2. El chelecha el sils e ng ngar er ngii a over 160 members, in fact, ng 168 a member countries. Tirke el mla ratify er tia el convention el kongei el uase te mo oltirakl er a llechul tia el convention. E aike el 168 el countries e Speaker a oumesingd er ngii, tirke el, ngike el beluu el ua deruchellel a government er kid el democracy government, e me dirrek el tirke el trading partners er kid er chelechang a include er sei kid el list er tirke el 168 countries. A le uaisei e Speaker, tia kid a kora mlo urerel a committee, me a committee er se er a uriul er a bo lodengei el kmo tia kmal kora aitituokl, e ng millasem el attempt el melai a bebil er a uldasu er a, me ng mliluches a babilngel el mo er a meklou el kombalii er Belau, dirrek el ngar er ngii aike el foreign corporations er Belau me ng melluches el mo er ngii. Me a including er a rubekul Belau, me a Palau Bar Association, me a Foreign Investment Board. E ng di uriul e a committee di mlo sebechel el ngmai a babilngel a rubekul Belau, me a Palau Bar Association, me a Foreign Investment Board, e kede mo mesaod a comments er tir er a uriul. El chelecha el taem e Speaker, a committee kmal kmeed a rengul el ouchais er kau el uase uriul er a bo er ngii a omesubel er tia el uldasu el mo llach, e ng mlo metik el uase tia el uldasu el mo llach a kmal ungil er a beluu er a Belau. Miltik er ngii el uase ng diak a mo klou el kngtil, E ng di bai ikel klungiaol tia el uldasu el mo llach a uchul e ng ochaol el me soiseb er a beluu er a Belau a kmal betok el kmal klou, e diak a cost er ngii er a omengetmeklel tia el bill, me a lechub e ng mo ngerachel el ngar er a eungel tia el llach e ng mo kired el mengetmokl a kabelment er a beluu er a Belau. Ng di uchei er a kulemolem e Speaker el mo mesaod er a chedal tia el bill, e me di kuchais el uase ngera uchul. Ak kmal kora semeriar el mo mereched el ouchais el uase ngera a bebil er a klungiolel tia el uldasu el mo llach. Me di kuchais el uase tia el uldasu el mo llach e Speaker a mo attract er tirke el major orkib players er a beluulechad, tirke el involve a trade and commerce er a beluulechad, e tiang a ta er a mo olang el sebechir el mesang e uase a Belau a kldmokl e ungil beluu e sebeched el meruul a business er a chelsel. Dirrek el mo ngosuterir a ikel meklou el local companies el resolve a mondai er tir, sumechokl a mondai er tir, el tirke el meklou el kombalii el ngar er ngii a contract er tir el obengterir tirke el foreign business partners. Ng rullii Belau el mo friendly e mo attractive el mo er a beluulechad me a re major el traders. Dirrek el ta er a klungiolel el kilsang e Speaker a ngar er ngii a award, kede mo mesaod er ngii er a uriul, ng di tia el arbitration process a sel uriul taem e ng tuobed a award. El lsekum ngera el tekoi el sebeched el uase ng, lsekum ng court e ng sel judgment. Dirrek el tia el process a uriul e ng tuobed sel award e Speaker el ta er a kmal klou el ultutelel el tengtengil tia el uldasu el mo llach, el ngii a uai el seikid a resolution, seikid a uai a kuk el judgment el oltobed er ngii a arbitral tribunal, el dirrek el bo dosaod er ngii er a uriul. E a uchul me ng uaisei kid, e a ngii kid a member er seikid el convention e mla ratify er ngii. Me aike el award a enforceable, ng sebeched el enforce er aike el rokui el beluu, 168, I believe, a number er ngii at this time. Aike kid el award a ta er a klungiolel e Speaker a diak el ua court el tuobed a judgment er ngii e kede mo appeal. Sel tuobed a award el okiu tia kid el process e ng final, e diak el appealable, diak el sebeched el lmuut el olengasech er ngii el mo er a kuk ngar er a bab el kerrekeriil. Dirrek el committee a omtik el uase tia el process er a arbitration a efficient, e save a time me a cost, e aika kid el award el kusaod aika a mereched el tuobed. Sel omesubel a committee ng mo mlo medengei el uase a award a kuk mereched er a judgment er a court. A kuk te compare er ngii el mo er aika el traditional court. Dirrek el ngar er ngii a fairness er a chelsel, confidentiality a kmal ngar er ngii, neutral el process, e flexible. Ta er a blo kbetik er ngii Speaker el klungiolel tiang a sel kuk consensus. Sel throughout the process er a arbitration e a rokui el tekoi a di base er a consensus er a re parties, tirke el arbitrators. Ng kmal complex tia el process. Ng sebechel ngar er ngii a mondai me a ngerang, e di re parties a mo dmak e oterekeklii a mo teletelel a resolution er tir, e ng mo merek a kerrekeriil e ng tuobed a award. Unlike er a kuk traditional court litigation. E kede lmuut el mo understand er tia sel te bo dosaod er a chelsel a bill. Ngar er ngii a bebil er a lmuut el kmal betok el klungiolel e Speaker, in the interest of time e kulemolem el mo mesaod er a kuk teletelel tia el uldasu el mo llach er a ureor. Tia el uldasu el mo llach e Speaker a kumdasu el dirrek el lluches er a title el uase tia provide er a kuk ta er a rael or alternative way el mo er a re parties or arbitrators el mesmechokl a mondai er tir e diak lebo er a kerrekeriil. Sel uldasu el mo llach a lebo er ngii e tirke el arbitrators a sebechir el ousbech er tia el uldasu el mo llach or te ousbech er a llach e merekong e arbitrate, e merekong e mo soiseb er tia kid el arbitration process el solve a aika kid el mondai er tir. E a teletelel tiang a se tirke el arbitrators, tirke el chad er tir a ousiobai, me a lechub e ng ngar er ngii a contract er tir el dmak. E ng ngar er ngii a mondai er tir e Speaker e ng sebechir el either e te nguu, te rullii a arbitration clause el nguu el loia er a chelsel a contract er tir, me a lechub e ng kuk mo er ngii a separate el arbitration agreement. E a uriul er sei e ng mo er ngii a rules of procedure. E sei kid el rules of procedure a rules er tir sel ngar er a chelsel tia el mondai. Sei a uai a le kora rules of the game, rules er a process er sel taem el kau mondai. Aika kid e Speaker a kora major term el, I mean, kora major el kora dongu er a chelsel tiang, el trigger in sel el start a arbitration. Dirrek el sel uldasu el mo llach, Speaker, e ng ngar er ngii tirke el dulu el uaseng arbitral tribunal. Tirke kid a ua ia bo el te oureor el ua deruchellir a judge er a kerrekeriil. Tirke kid a oltobed er sel dulu el uaseng award. Sel bo er ngii a arbitration, e tirke kid a mo act el ua el judges, e tirke a issue award. Dirrek el, e sei kid el award el bla kusaod er ngii a diak el sebeched el appeal er ngii. Sei kid a ta er a bla ksodii el uaseng ta er a klungiolel tia el uldasu el mo llach. Tia el bill e Speaker a uaisei kid el telkib el kora bla ktouch er ngii. Se er a kumuchel el mesaod el uaseng kmal kuk ngodech er aike el bill el betok el bla domes. Tia el ngar er a medad el bill el mo omes er ngii, I'm sure kom mla menguiu er ngii. Tiang a, tia kora rules of procedure. Me tia mera er ngii, tia it's a procedural thing. Guideline, e rules of procedure. E tia kid a bo lousbech er ngii tirke el arbitrators, e mo er a chelsel tia el, e arbitrate, e mo er a chelsel a mondai. E provide a, tia kid a ua ia el kerrekeriil, tia ia el chad el mengerrekeriil. Tia el bill a, ng di, tia el bill a dirrek el ngar er ngii a provision er ngii el provide aike el limited el intervention er a kerrekeriil, sebechel a kerrekeriil el tmuu er a some certain circumstance, e issue a dulu el uaseng temporary measures. A kort a diak loltobed a award. Bai kmal di sel arbitrators sel lebo er ngii a mondai e ngar er ngii aike el point of time in some circumstance, e a mondai er tir a mo, ua dulu el uaseng te mo stop, e mo diak a ungil teletelel a, e ng mo smechokl, e merekong e a kort a di mo tmuu el di mo perform er se kid el dulu er ngii e tuobed. Me ng mo sebechel tia el arbitration el melemolem. Aike kid a Speaker a kora di teletelel, ng di soak el ouchais el uase tiang a uchul me ng dirrek el kmal mle klou a confusion er ngii. Sel donguiu er tiang e ng mlo diak el sebeched el connect er ngii, bo dorungil understand er ngii el uase ng mekerang a, tiang mekerang a loureor. Ng di omesubel a committee ng mlo metik er ngii el uase tia el uldasu el mo llach. Tiang a diak el rellii a Belau el mo, ua dedu el uase ng mla mo er ngii a tia kid el llach me ng mla mo kid, mla mo oureor tia el convention er a New York. El chelecha el taem e se er a de ratify er a convention er a New York, e ng, e tia, e kede, sei kid a mlo tungii a kabelment er a Belau, mlo tungii a Belau me kede mla mo party er sei, e binding el mo er aike el sel convention. Me ng diak el tia el llach a rullii me ng mo sebechir a rechad el kaumondai el ngar er ker e mo ousbech er a beluu er a Belau. El sel obo er tia el uldasu el mo llach e ng ngar er ngii a bo betik er ngii el tekoi el uaseng seat of arbitration. Sei kid el seat of arbitration, tirke el arbitrators a mo dmak e appoint er a tribunal el tirke el ua el bo el judge. Arbitral tribunal. Tirke kid a ua bo el judge, e tia kid el sel rules of procedure el ksilodii, sel te mo er a set er a contract, a rokui el tekoi a di tir el, di sebechir el di kot el rullii a contract, e set er a rules of procedure er tir, e tia el rokir a di mechoit. Ng diak bo lousbech er ngii. Ng di tiang a dongu el ngar er a Belau el sel menguiu er sel llach, e ng dirrek el ochotii el uase sel bo lolilt er tirke kid el arbitrators, tirka el chad el mo arbitrate, el mo er ngii a mondai er tir, tirke a appoint er a tirke kid el judge, arbitral tribunal. E a lsekum te mo ngar er ngii aike kid el sel bo er a llach e ng kmal komakai. E ng mo er ngii a taem e ng mo diak el sebechel a kort a tmuu el appoint. El appoint er tirke kid el mo sei kid el tribunal, e ng mo sebechel el melemolem a process. E ng di sel kulekoi er ngii a uaseng, ak mlo ta er a tekoi el ksilubii a uaseng, el chelecha el sils el bla de ratify er a convention, e a ngii di el chad el ngar tia el sei foreigner e business el obengkel a chad er a Belau. A sebechir el ngar tiang e a lsekum te mla kudmeklii a sel dulu el uaseng contract or contract er tir a ngar er ngii sel arbitration clause el ngar er a chelsel, e plus er a sel rules of procedure er tir, e tir a satisfy er ngii el ungil, e tiang a completely ng diak loureor, diak lousbech er ngii. E ng di, even without er tia el bill, e sei kid el osisiu el scenario dubech, E tia el Belau, because e kede mla ratify er a convention er a New York, e tia el Belau a sebechir a rechad el ngar er a ta er a beluu e kaututakl, ng di ngar er ngii a link el mei er a Belau, because e ngike el chad el oltutakl er ngii a maybe ngar er a Belau e own a assets, me a lechub e ngar er ngii a ududil. E let's say te ngar er a Taiwan e kaumondai. E ng sebechel sel award el enforce er ngii a rechad er a beluu er a Belau, le ng a chad el ngar tiang a own a, me a lechub e ng chad el ngar, oi, ngar er a Taiwan e ng di ng own a value er tia el Belau, e a court er a Belau a binding el mo er sel convention, e ng sebechel el enforce, meaning e ng sebechel el otobedii a order el mo er ngike el chad el ngar tiang, el ngar er ngii a ududel, me a lechub e kede kuk ngar tiang a ousbech er a chad el ngar er a Taiwan a lsekum member er tia el convention, e kede mla win er a case er kid er a arbitration, e ng di ng diak a ududel er tiang, e kede kuk file a case, e diak doruul er ngii el mo case, kede di ask er a court er sei el mo enforce er a award. Sei kid a kora ua el teletelel tiang e Speaker, e ng di ak mlo metik el uase tia klou a confusion er ngii er a uriul er a committee el chelebangel er a ikel babilngel a rubekul Belau, me a especially a Palau Bar Association. Ngar er ngii a at least ng tool el ongtir a rubekul Belau el olengit el uase bo lsebechel a tiang el dekora maybe incorporate er a domestic aspect er ngii. Committee mlo mesuub er ngii e miltik er ngii el uaseng a kired el mo meruul er ngii e ng locha kired el ousbech er a kmal klou el taem. Engdi a bottom line a committee a omtik er ngii el uase kele ungil kuk el soad tilechang e di dengar er a beluad e di dosaod er a domestic. A sebeched el di mo dmak e a cheldecheduch e rullii. Ng diak dongiseksikt er ngii er tiang el mei er foreign arbitrator se bo lomes e kede mo mengesensang a uldesuir me a bderir er sei. A ta er a comment er tir el mle a mesaod a tekoi er a chutem er a beluu er a Belau el ngar er a constitution el uase ng diak el sebechir el mo own er ngii a re foreigners, e diak el kirel el mo kora cheliseksikt er tiang, me ak mo smodii er a uriul. Engdi a Palau Bar Association a mla er ngii a bebil er a comments er tir, ngar er ngii a bla de adapt el kmal minor, engdi ikel major, ng dimlak el specific a concerns er tir el ouchais el uaseng. Ai, di mle two a points er tir el bla raise el specific, me aki mle address a committee, ng di ikel bebil er a recommendation er tir a uase a Congress a kirel kmal mo kemanget el mesuub er tia, kmal mo ungil omesubel. E sei kid e Speaker a ta er a mandate el mlo er a chad er a llach er kid el uasei ng kired el mo serious, e give a serious weight el mo er a comments, especially a lemei el ngar er a Palau Bar Association. Me ng kirel a ureor el kmal mo ungil, e kede make sure, e tia kid a mle mandate er a chad er a llach er kid el uasei ke make sure e ke subii tiang, line by line, e subii a system er a beluu er a Belau, e make sure e tia el llach a comparable el mei er a beluu er a Belau, e tailored el mei er a beluu er a Belau, e sebechel el oureor el obengkel a existing legal justice er a Belau el diak a mo telemellel me ng a committee, Speaker, a sebechel di oureor el mo er sei kid a tirkel a urerel, me ng diak el sebeched el oureor el ngelakl er a ikel kuk urered el obengkel a chad er a llach, engdi el chelecha el kesus e ng sebechek el ouchais el uasei committee a confident el uaseng ng mla mekedmokl tia el mo er sel ungil er a betelel er a chelecha el taem e oumera el uaseng mo serve er a purpose er ngii e mo sebechel el oureor el obengkel a legal justice er a beluu er a Belau. Te ngar sei kid e Speaker e di kureng a sulir a rubekul Belau el kmal blechoel responsive el mo er a rekid sel dolengit a ngeso er tir me a Palau Bar Association me a ta er a comment a mle ngar er a Foreign Investment Board, engdi tirka kuk kmal di uleldubech e diak a kora di mle ngodech el uldesuir besides er a full support el mo er tia el uldasu el mo llach. Aikid e Speaker e me di move on el mo er a tia el committee report, written committee report. E di ksaod a ikel amendments el mlo er ngii. Me kede mo er sel page 3 er a committee report er a last paragraph under sel bold number 1, add a paragraph. Se kid a Speaker bo metik er ngii mesaod a ikel objectives er tia el division. Se di, aike diak el lebeches, ng di uchul me ng amendment, Speaker, aike sel model law, sel omul me momes er ngii, ng kora rengum, ng kora lesson plan, ngerang el ngar er ngii a objectives el luches er ngii. Ak mle raising me a chad er a llach, engdi ng omtik er ngii el uase kuk style er kid, e ng diak doluches a objectives, ng mle part er a legislative finding. Me a committee a mlo decide el uase aika ungil tekoi el ngar tiang, ng di bai kired el remuul el mo er ngii a klisichel er a llach. Me ng tia kid a mlo, ng milengubet er sel section el bla er ngii el mo er a tia kid el section el ngar tiang, el mo er a section 5003, e kid a locha aike kid el objectives. E a obo er sel ongeru el ua el klou el omelodech el ngar er a page 4 e ng mo osmaod aike kid el objectives, e sei kid a kuk tekoi er a llach, e ng udoud el loia er sei, e uai a debsa sel klisichel er a llach, di meketeklii el uasei sel lebo er ngii a arbitration, e aika kid a ikel mo principle, guiding principles, el kirel sel longetmokl a urerir el make a decisions, aika kid a ikel dulu uaseng guiding principles, aika a uai el kirel el kerbil a decisions er tir. E ke mo er sei kid el sel page 4, er a under a 9, sei kid a mesaod er ngii. E sei kid sel Speaker el mle ta er a concerns er a Council of Chiefs. Me kede mlo, ng diak sal ko me ak mesaod a section, Speaker, a kumdasu, a lsomi kom di oiuiseng, sei kid el ngar er a, either a new section, subsection er a F after subsection E, er a section 5005, er a page 4, line 26, obo er a llach. E aike mekekerei. Ng di tia kid sel amendment el dosaod er ngii el ngar er sel page 4, el sel uaseng F. A mle ongtirir a rubak e Speaker a di mle particular specific el mo er a chutem er a Belau. Le ng te concern er sel uasei aika el chutem er a Belau a diak el sebechir el mo owned by foreigners. Ng dirrek el mlo er ngii a omesubel, e kede mlo ometik er ngii el uasei ng diak a ngar er a ta er a kmal bla lekerekikl er ngii a committee a uasei a bo dengebetii, a bo doruul er tia el mo part er tia, ng ngar er ngii a bo letelkib el mo oisiksektii tia el uldasu el mo llach, me ng mo telkib el mechitechut el rullii sel moktek er ngii a uchul e kede meruul er ngii, e ng di omesubed el obengkel a chad er a llach e ng uasei ng diak a bo letemellii, ng di ng bai somecheklii sei kid el mondai el ngar er ngii. Me sei kid el ngar sei el uasei kede di milsaod el uasei a ownership er a chutem a diak a bo el, diak el sebeched el mo, diak a bo el part er a arbitration. Mo mekull el diak el sebechir a tirke el ngar er ngii a arbitration e dosaod er a ownership er a chutem. Me ng di Speaker a committee a mle telkib el ngelakl er sei. Aki mlo mesaod el kora mlo recall a taem el te ngar tia mesaod a ikel ngar er ngii a mle ta el uldasu el mo llach el kid a mle soad el uasei a ikel kora mekreos el ngar er a ngklel er a Belau, el kora di kesed, me a lechub e ng ngat el kid a rechad er a Belau. Te mekerang e sikii a tekoi el mo er a chelsel tia el bill el remuul me ng dirrek el diak bo el sebechel part er a arbitration. Diak el sebechel mo er ngii a arbitration e kid a dosaod a ikei kid, e le kede reserve er ngii el di mo er a rechad er a Belau me a kort er a Belau a mesaod. Me a committee a dilchelii er a land ownership sei kid el mo osa er sel uaseng intellectual property rights arising from Palauan traditional knowledge. Sei kid el traditional knowledge sei kid a aika diak el tangible e otobed aika diak el, it's a knowledge. Me a dirrek el mesa a kuk endemic species er kid. Aike el, let's say, a dellomel el ngar er a beluu er a Belau el diak kobtik er ngii er a ngodech el beluu, e di ngar er a Belau, aike kid a mle di include. Sei kid el bo betik er ngii el uaseng outside er a scope of international commercial arbitration. O, isei aike el rest er a sentence a di melisiich er aika el tekoi el bla kdung. E sel obo er sel tia di last el omelodech el ngar tia el uldasu el mo llach el di kekerei, e ng di ng mle ta er a omelodech el mong me ng kired el dulii a sei kid el obo betik er ngii er sel page 5, e ungil a item 13, e lmuut el mo er a eungel a B. E ng mlo ta er a ikel number 3 er ikel ngerechelir a power arbitral tribunal. Ng di mle two a ngar tia el uldasu el melai, se er a lebo er kid a Speaker, ng di kede di mlo loia sei kid el three, the existence and validity of the arbitration agreement. Sei kid a mo ta er a ngerechelir a tirke kid el tribunal. Engdi uchul me ng mlo er sei a diak di el sal kmal di mle kid e uchul me kede mlo metik er ngii el uasei ng mla er sel model law el milkedmokl er a New York er sel 1985, e ng mla er ngii, for some reason, e sel submit er ngii el mer kid e ng dimlak. Dirrek el kmal betok a amendment, Speaker, el di kmal di technical. Ng ngar er ngii a dimlak reflect er ngii, Speaker, a lechub e ng ngar er ngii a kisang a di me di ksodii el uasei ng mle kmal di mle change er a telkib el definition er a court er kid. Le sel obo er sel llach e ng mesaod er a court or other judicial agency or ng mo mesaod el uasei, ng uaia bo losaod el uasei ng sebechel el court me a lechub e ng omtechei er a court el related el agency or ng di kid a diak, a Belau a diak a sebechel replacement me a lechub e ng substitute er a Supreme Court, me kede di le strike out er sei kid el part er a definition, me ng di mlo bleketakl el uasei a court a Palau Supreme Court. Aike kid e Speaker a kora kulasem el mengedeb er a committee report, le di bai encourage a discussion me a questions. E alta ng sebechel lmuut el okedid, el lmuut el kmal mo ungil meketeklii tia el uldasu el llach, el uldasu el mo llach el mer kid e Speaker. Mesulang. Mesulang, Chairman er a committee, er a kmal ungil el review er tia kid el overall committee report el kirel tia el bill. Ka bong e Delegate er a Ngatpang. Speaker, ua el mesaul er a techall. E kureng a sulel a tengakl el kemsong er a beluu er a Ngcheangel e Speaker el locha tebel el kemanget er ngak me a lechub e ng locha tebel el di kedeb er ngak e Speaker e tia el report a dirrek el ta el bita dengar er ngii. Speaker, me ng ak mereng a sulel el kirel sei, e dirrek el mereng a sulel e Speaker el nguu a, ng diak dulu a sei ng meringel el uldasu. Ng beches el uldasu. A kuk denguu er ngak e ng beches el uldasu. El di ta el klaodengei er ngak er ngii el kirel a kmo el uasei ng ungil denguu, le ng ungil el mei er a beluu er a Belau sel domakes el bedul uchei el kirel a tekoi er a investment me a lechub e ng commerce. Speaker, me mengedecheduch e ngak a omes er tia el report e kuk uasei, o, ng 160 el countries, ng beluu er a beluulechad a member er tia me a lechub e te mla ratify er tia kid el International Commercial Arbitration er a UN. Me a kumes er ngii e kuk uasei, me ng locha tela a beluulechad er a beluu er a beluulechad. By definition e ng ngar er ngii a 195 el beluu er a beluulechad. E teblo er ngii a beluu e ng di ng diak el member er a UN. Me a lsekum ng diak el member er a UN e ng locha dirkak mratify er tia kid el convention. E a Taiwan a ta er a ikel beluu. E Speaker, ng diak kulang a cheldechedechal, le tiang a beches el information. Chairman, kmal mesaul er a example, le sel ledelii a example er a Taiwan e ngak a mlo curious. Me ak mlo mes, e sel kumes er a source er a ikel countries in the world, Worldometers information. E ng kmo el uasei a Taiwan a ta er a ikel beluu. Me ng diak el dulu el uasei ng diak el beluu. Ng ta er a ikel beluu, ngak a question el kmo member er tiang, le beluu er a Belau me a Taiwan a kmal kmes a deleuill er ngii. Me a lsekum tia kid el uldasu e Speaker a kmo el uasei, stable and robust arbitration regime has been shown to increase foreign direct investment in developing countries. E a beluu er a Belau as a developing country, already ng ngar er ngii a deleuill er ngii me a Taiwan, a soad el make sure a ikel rokui el techall a ngar er ngii a techelled er ngii, Speaker. Me a uchul me ak raise er ngii, tiang a di discussion. A kumdasu e ng diak el meringel me a diak el ulechidel. Engdi something like that, e sel debo dechelebangel er ngii a beluu er a Belau er a kuk deleuill er kid me a lechub e ng delongeled me a Taiwan, me a lechub e ng bebil er a beluu el diak el member, e kede kuk meduch el merechel er kid el kmo ng ua ngerang. Uaisei el ulsaod er ngii a Chairman. Ngar er ngii a beyond er a scope er a arbitration. A ta er ngii a traditional knowledge, Chairman, uaisei me ng di. Ngak a nguu el mo er a ongael, ongael a lolengoes er ngii, olterau er ngii a clinic er a Yano. Kerrir a rechad er a Belau, bertelii a rechad er a Belau. Ng di kmo ng mo er ngii a commercial value er ngii er tiang me kede mo idai kid me a bebil er a beluu. E ng ta er a ikel tekoi el beyond a scope er a arbitration. Ng di ng equally, if not more, el important el property er a beluu er a Belau. So, aike kid a limitations, el di ua membership el ngar er ngii a limitations er ngii e Speaker. E ngak a di uldars aikei, le ng information el kmo kede remurt er a 82% el coverage er tirke el mla ratify er tiang, er aike el rokui el beluu er a beluulechad. E a information a kmo ng di ta el state er a Palestine, Holy See, aike el diak el members er a UN, e a ua Cook Islands me a ua Niue a a member er a New Zealand. Te obengkel a New Zealand, me ng diak el member er a UN. Speaker, me ak kora di ngiluu el mo er sei, aika diak el, aika el information el ngak a share a diak el ngar er a report, ng di a report a trigger sei kid el uldasu el uasei ng kirel mo dmolech a osenged er ngii me a omengiued er ngii, le ngerang, a Belau a ousbech er ngii e Speaker. Me ak di odersii sei kid el as a food for thought, e ngak a lmuut el kmal mereng a sulel a chairman el mla rullii a meringel e beches el uldasu el mo beot a do understand er ngii, e omerekakl er ngii e Speaker. Me a kumerang el kmo se kede ready el mla er tia el committee report er a ongeru el omengiuel e Speaker. Kom sulang er tia el. Sulang e Delegate Otobed. Okay, ka bong e Delegate er a beluu er a Melekeok. Sulang Speaker, me a ungil kebesengei el mei er a rebek el chad e Speaker, ak mle sign er a report, kumerang el uaseng tia ua lochotii a beluad el Belau el uaseng ng mla mo ileakl el beluu, e mesisiich el beluu, e sebechel el mengetmokl a tekoi el mo ungil er a rebek el chad. Kede soiseb er a, kede ngar er a chelsel tia el meringel el taem, tia el pandemic, e ng di aika kid a ikel tekoi me a llach el doruul el kede oumera el uaseng mo osebecheklid. E tia bo el tekoi e Delegate Otobed e ng locha mo ungil er a ikel bebil er a uldasu el domdasu. Kede mla pass er sel corporate charter, e le ngar er ngii a dirrek el kuk ta er a llach el merael mei el dirrek el doumera el uasei sel bo dongedmokl, e tia kid el arbitration law a mo melisiich e obekid el merael mo er uchei. Speaker, me ak mle sign er tia el report el olecholt er a support el kirel. Ng ngar sulel a chairman, me ng meringel oureor, e ak mle ta el kbo me ak uaseng, ng di ungil a kora kaingeseu, ng uaseng diak kmal lebechikak me di klutengesel el mo ungil, me ng locha sel tebo sel ongedei el dengu er tia el ongeru el omenguiuel, e kid a mo dmak e rokui, as a committee, me leko mo mengedmokl er ngii el bek el chad el kirel sel final. Oi, me sulang Speaker. A ula er a dirk open for discussion. Ka bong e Delegate er a Ngiwal, Delegate Arurang. Sulang e Speaker e ungil kebesengei el eko er kau me a rebek el delegate me a floor leader me a Vice Speaker. Ng kora diak sal meduch er a rolel a siobai e ng di kora uriul er a chairman e ng kmal ungil a report er ngii me ak mo support er ngii e kora mo semeriar el kuk di mo kora comment me a lechub e ng ngera el kirel tia el attribution bill. Sel lomes er tia el bill e Speaker e ng ua el dedesii a rael er tirke el investors el mei er Belau, ng mo diak el bekikl, te mo er ngii a confidence er tir el uasei, ak bo er Belau kuruul er tia el business e, in the long run e ng ungil er ngak el dirrek el mo ungil er a beluu er Belau. Sei kid a locha bai klou a belkul. E a rolel a economic a locha lmuut el growth el kmal mo ungil er a beluu er Belau. Ak dirrek el omes er tia el bill er a Senate e dirrek el kora mo klou a rengud, le ng tia el bill er a Senate a dirrek el sel division 6 er ngii a ochotii a international commercial arbitration, e merekong e loia a new division er sel title 14. Lotungii tia kid el international arbitration el forum, el ua bo lolisiich sel kuk di ngar er a level er kid a lemei er Belau. Me ak kmal kora ongetengii a chairman el kora kmal mo ungil, oba aikel ng diak di ngar er a national, ng di kora bo lolecholt aikel ua bo lebo er a Belau, aikel kuk ua bo lengar er a chelsel sebeched el mo kudmokl. Me ak ko tia support er ngak el mo er tia el report, ak mo support er tia el report, el a dirrek el kora mla ngosukak el mo sebechek el mo sengkio er tia el bill a bo dolai a ongedei el omenguiuel er a Monday me a lechub e ng Tuesday. Sulang e Speaker. Sulang. Ak ka bong e Delegate er a Ngerchelong. Speaker, ka ungil kebesengei el mo er a rebek el chad e kmal mesaul er a tia el. Ngak a dirrek el mle sain er tia el report, e kmal mereng a sulel a chairman er a kmal detail report el kirel tia el tekoi er a arbitration. Di kumes er ngii el uaseng tia el bill a mesa assurance er a outsiders el tir a omdasu el me invest er Belau el uase they're protected under this arbitration bill. A klou a ultutelel el bo dodengei a Speaker el uase this is also It will work with the corporate registry. For anybody from outside, el tir a omdasu el me soiseb el meklou el kombalii el me siobai a chelsel a beluu er a Belau or any dispute that arises in the future, and then tia el bill a will assure them el uaseng ng ngar er ngii a ikel techall el tir a sebechir el ngar er a outside er a court, iron out a differences er tir, e move on with their business. Me ngak a mle sain el support er tia el bill, e mereng a sulel a chairman er a kmal kedeb el taem e kidmeklii a meklou el ureor. E ng di doureng el uase bo lsebeched el nguu er a third reading me lorael er a klukuk el kuk mo er a sel obis er a president a lsekum kede mo orreched er ngii el mo mengedmokl er ngii el mo llach. Me sulang, Speaker. Sulang, Delegate Akerchelong, ka bong, Floor Leader. Oi, Speaker, mesaul. Speaker, a chairman a kmal mlo, ua ikel lolekoi er a bek el chad a kmal mlo ungil report er tia el bill e Speaker me ng mlo subedid er a ikel kuk kora ultuil er sel request er tirka el rubekul Belau el mei el mlo bleketakl el uaseng ng kuk kora mo chiseksektii tia el bill el orechudel e klou a ultutelel el tekoi er a economy me a siobai el obengkel aika el bebil er a beluu e mo chiseksektii. Me ng di ak kumes er ngii ng kmal appear sel page 4 er a committee report el uaseng aike kid a ng diak el subject matter el aika kid el tekoi er a chutem, me a tekoi er a traditional knowledge, me a endemic species. Aike a diak el beyond er a scope er tia el arbitration. Me ng ak mo support er tiang e Speaker, ak di melekoi el uase ak obengkel a delegate er a Ngatpang. E mo kora omdasu el uaseng me le bo er ngii a uldesued el rokui el omdasu aike kid. Le ng ak kora omdasu el uase a lsekum ng ngar er ngii a kede chelebangel a modelengel Belau, e merekong e diak desemechokl e meruul a bebil er a tekoi, e ng di ungil e ng berusel a beluulechad er a tekoi er a siobai, e ng kired el ousbech aika kid el llach. E ng di dolekoi er ngii el uaseng a rubekul Belau me te mo king a skurs el chelebulel Belau er aika kid el modelengel a chutem, me aika kid el traditional knowledge. I remember a late Senator Kesolei a dirrek el mle introduce er a osisiu el uldasu, e dimlak bo letekoi me ng aika kid el tekoi er a ruangel el lolekoi a otobed me ng dirrek el a bo el klou a bo el ngar er ngii a kora commercial el techellel er a Belau me ng dirrek el ousbech er a llechul sei me ng. Ak di, ak mo support er tiang e olengit el uase bo lsebechel aika el merael mei el klebesei, e domdasu aike kid el tekoi el uase ng kired el ngerecheled el kudmokl aike el mla kuk bo lolibas er kid er a ta el klebesei el medal. Aike kid e Speaker, mesulang. Sulang, Floor Leader. A di ak kora, ak mereng a sulem e Chairman er a kemsong er tia el ungil el ureor er a arbitration. E kired el kmal mo ungil e Delegate otobed el uase a arbitration a obengkel a tia kid el corporate registry. Aikang a dmak el merael. Dirrek el obengkel a internet fiber optic. Ng connect er kid er a beluulechad as a member of UN e ng kirel. Tia kid a ta er a connect er kid, ng osebechir a bebil er a meklou el beluu el assured el uase yes, indeed, e ak mo invest er a Belau, e kuk diak ki mesaul el di ngar er a court, me ki ngar er se kid el arbitration. Se kid a teletelel a meklou el siobai. Dirrek e Floor Leader el uase kede omes er a se er a 10 el Olbiil e kede mle pass er a sel improvement er a FIB. El mle move el mo er a high end. Dirrek el mle pass er a llach el improve er a airport, e ng mo more than 40,000 dollars el mei el renovate er ngii, e chelechang e ng ungil building el kirel el accommodate er a up to 1 million el chad. Aikang a di dul merael. O, ng di dmak el merael, e development a uaisei. A development a diak lordekekl, ng obengkel a beluu el merael, oltirakl er a technology me a. Ak dirrek el tia kid el bill a mo open er a chesimer el mesterir a rechad el tirke el high end, el dirrek el own a high end hotel, dirrek el meruul a kmal meklou el siobai, diak a temir el ngar er a kerrekeriil. Te kmal di mesa arbitration, e sel domes aika el beluu er a beluulechad e a rua ngar er ngii a arbitration er a Singapore me aike el betok el developed countries. That's where they make deals. O, me ng kired el open a uldesued e mo kongei el uase, yes, ng sebechel a Belau el mo er sei kid el venue er a solution er a problems. Kede mereng a sulel a committee el mlo sebechel el meruul er ngii, e tiang a mlengai er a Senate, e ngar er a House, ta el mengai er tiang e bo denguu er a third reading, e ng mo er a Senate, e a lekengei aike el amendments er kid e ng merael el mo er a obis er a President. Dirk ngar er ngii a techellel a President el lmuut el refer er ngii, oi, PD1, e me kede kuk mo consider er ngii. Di ta er a diak el kired el bekikl, le ng diak el temellii a beluu er a Belau. A beluu er a Belau, of course, ng ngar er ngii a problem er a chutem me a mondai. Me kede medengei el uase ng mla er ngii a land court, bla de establish. E mo merael a mondai, me kede mo rullii a mediation. El accommodate e kede kekerei el beluu, me ng diak di dekakoad er a bek el sils. Me ng mlo created a mediation. Me ng mle solve a ownership er a chutem, oumesingd er ngii a ngar er a land court, di dirrek el kmal betok er ngii a ngar er a mediation. E mle solve. Me aike el concern a lolekoi a Delegate Kemesong er aike el concern er a rechad er a Belau a mera el tekoi, mera el kired el di ngak a kurir el obengkel a committee el uaseng diak el sebeched el odekiar a domestic el obengkel a international. Oi, le kede bai tomellii a moktek er kid el meruul, e le kede member er a UN me kede move el mo er sel level. Ng di de bo de member er a UN e ng diak de bo lak de member er tia el Palauan Society. Oi, me ng with that, e a lsekum ng diak a further discussion, e tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el dechoi. Oi. Omtok. Tiang a mla mengai unanimous er tia el blai, e Floor Leader. Oi, Speaker, kede move on el mo er a item 12 er a B. Me ak mo make a motion to pass a second reading a House Bill number 11-25-2. Sei kid a motion el melai er tia el bill er a second reading. E a tang a second reading e ng diak longuiu a title. E mla mo kemanget a discussion er ngii, tirke el kongei me de pass er tia er a second reading el dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai a second reading e floor. Dirrek el mo make a motion me kede pass a Senate Bill number 11-19 er a second reading. Sei kid a motion. Ng ngar er ngii a second. E mla seconded. Mo melai er tia el arbitration bill er a second reading. Tirke el kongei me de pass er ngii er a second reading, dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai a second reading, Floor Leader. Move on, Speaker, motion item 15, 15, ng ngar er ngii a miscellaneous communication 34. Sel kora public announcement el mla er a Palau Election Commission, me kau mo ngasech a rengmiu el kirel sel babier. E kora miscellaneous. Diak, ng uaisei, kede ngar miscellaneous, e? Uaisei, Floor? Miscellaneous, ia. Kede ngar miscellaneous, e tia el miscellaneous 34 a tilobed sel public announcement el kirel a Election Commission el melodech er a teletelel a bo desekio. Me ng a kulengit er kemiu me kom omes er ngii, e tiang a kmal affect er a kid, especially kid el omtechei state. Le ng mo require a movement er a rebetok el chad el mo er a kuk mekesai. E ng diak kudengei el uasei ng bo ngar er a uldesuiu. Ng di ak bo assign er tia el mo er a olengit er a delegate er a Ngeremlengui, chairman er a JCA, oi, bo lomes er tiang, e de call er a hearing el obengterir a rechad er a Election Commission, e dotobedii a uldesued. Important a bo domes er tiang, e kede medengei el bek el chad el uasei tia el mlo merek el sengkio, e te dirrek el di mla medal e rullii a policy el di one time e donguiu a ballot e diak lochotii el uasei tiang proper, central, oi. Me ng ungil e ng di a Election Commission a, of course, a oltirakl er a llach e meruul aikang. Kede kede mo hold a hearing, e mo sebeched el sei a agreeable solution el mo er tiang, e a lsekum kede bek el chad el kongei er ngii, kede kongei er ngii, a lak e kede mo olengit er a rechad er a Election Commission to change er ngii. A ulaol a open for discussion, ngar er a miscellaneous, me a lechub e kom saod er tiang, me a lechub e anything el somiu. Ka bo Delegate er a Otobed. Speaker, a kot e mesulang er tia el mousubes, ng di ngak a kmal melemolem. Ak kmal melemolem me ng soak el dulii tiang. Chairman, Speaker, ng se er a dosaod er sel mle kerir a chetengakl el Marino er a ngerechelel techang el oungerachel er a sel 20% er a domestic zone. Me ngak a mlo mengedecheduch el kmo se a klaudengei er ngak me a klaumerang er ngak a remurt er sel Palau Marine Sanctuary. Engdi mera el cheldecheduch e ngak a uderchii a ngeleked me ng mo er a rebai e nguu sel RPPL 9-49, tiang a miltebechii a Palau Marine Sanctuary. E sel bo domes er ngii e Speaker e a definition el ngar er a subsection 102 under a Title 27, sel mektebechii a fishing in Palau National Marine Sanctuary. E ng kmo el uase a domestic fishing, a domestic zone, fishing zone. Ng osisiu el taem e Speaker e ng kmo el uase e ng correct a Marino. A llach a specifically ng kmo el uase ng Minister er a Natural Resources, Environment and Tourism, me a Ministry er a Ministry of Natural Resources, Environment and Tourism, me ng yes. E sel dikiltmeklii el llach el kmo el uase ng mongodech a ngakl, seikid el ngakl a mongodech, the responsibility a di remain the same. Ngar er a page 14, ngar er a eungel a subsection 123, item A. Aike el regulation er a conservation, management, me a exploitation a rokui el living resources el ngar er a chelsel a Palau Marine Sanctuary me a domestic fishing zone er a Republic a ngar er a chelel tia kid el obis e Speaker. Me ng a ldi ungil aike el share, ngak a diak kulsii me a lechub e ak debate, ak melechel a information le ng ungil a bo de klauchad el uase ng techa oungerachel er seikid el 20% fishing zone. E ua ngerang a teletelel as we move forward, especially el ng mla mo zero a fishing rights. Me ng seikid e Chairman Marino a kuk di share er ngii, e alta ng ngar er ngii a ngelsengesel a information el ngilai, ng di aike el mlo sebechek el kuk share with us this afternoon, e Speaker. Sulang. Me a ulaol e Delegate er a Tobei. Sulang a techall e Speaker, e me ng mesaul a Chairman Otobed er a mera el ungil information el bla lotobedii. So that brings up another question. E chelecha el ngar tia kid el specific el llach el omekngerachel er ngii el mo Ministry of Natural Resources. Se ng diak el require amendment as well. If this, se assume tiang a pass er ngii. Se ng diak el require a bo de amend er ngii. At the same time, tia kid el Ministry of Natural Resources, Environment and Tourism a kmal specific el ngklel tia el ministry el omekngerachel er ngii, el oungerachel tia kid el natural resources, as I said earlier. Nguu er a chetebtel a ked, otengelii er a keburs, otobedii er a chelemoll, nguu el tuobed er a ikrel a 200 nautical miles. Me ng, oi, me ng se natural resources. Me ng a uchul me ak melekoi er ngii, le ng, e le tia kid el beches el bill el dirk bla de pass er ngii, a kuk kmal specific el di ngar er a agriculture, fisheries, and environment. Sulang a techall, Speaker. Sulang e, ka bo e Delegate Otobed, e le ng mla connect a line, ka mo ulaol. E ng diak e Speaker, te ngar er ngii a rechad el mesisiich a bedengir sel ngar er a bab a sils, sel bo lengelt a sils, e ngak a night owl e Speaker, me ak mo, ng tia el ombliil el kohi e Speaker. Di Speaker, e ng yes. Kmal correct aike el bla ledu Marino. Engdi ngak a oumera el kmo se kede selbechakl le sel obo er a House Bill number 11-25-2, specifically el ngar er a page 22, sel section 19, ngike el general amendments. E ng kmo el uase all references el mo er a Ministry er a Natural Resource, the Environment, me a Tourism, in the Palau National Code, me a Republic Public Law, sei kid a refer el mo er a Ministry of Agriculture, Fisheries, tia kid el ngakl. Okay, number 2. Sel obo er a last er a page, E ng kmo el uase sel section 21 a ikel surviving regulations. Belkul a kmo, a lsekum kede meruul aika, tia el tekoi, me aike el rokui el telengetengil el ngar er chelsel, a mo mekedmokl in reference to ministries, bureaus, me a divisions, el previously constituted under the law, el kirel a, me a lechub e ng executive orders, el kirel tia kid el tekoi el kid a mesaod er ngii. So, Speaker, a kumerang el kmo uase, yes. A Chairman Marino a kemanget a telil e melechii a cheroid. E Speaker, e sel dekuk mekekedeb e dekuk mesa kmeed, me kede mesa ikel mekekerei el desach el ngar er chelsel a buad e Speaker. Aike kid a kora dirk share, e kmal mesaul a Chairman Marino el raise awareness. Mesulang. Follow up e Delegate er a Tobei. Diak, Speaker, sel Ibobang Corner a uchul me ng soad el kora omkak er tir, le sei kid el corner a metebetebed a ikel ungil uldasu er ngii. Ak soam a kluut el mekekui, ak kluut el mong, ng di, becherei kid a mla, kumes er a taem e ng mla imit, mla imit er a 7 o'clock, becherei mlo reserve a ikel bebil a ungil uldasu, me a next session, kuk loltobed er ngii, Speaker. Ula, ka dengua, ula msa delegate a Capitol. Ka bo delegate a Melekeok. Oi, Speaker, ak di, ak refer el mo sel letter er a Election Commission. Ng dirk mlo merek a tia el special election er kemam e Speaker, e kmal mle low a turnout. Me ak kora di omes er tia el babier, ak ua se tia kid el mlo tekoi e kele liluut el mengal mlo low a, le ng ngar er ngii a central me a proper, e dirrek el di mle mekesai el chad a mlo sengkio. Dimlak bo el hit er a 40% er a whole. Oi, me ng, ak kora di dmu ikang, Speaker, e kora di ker el uase tirkang, sel di ouchais er kid el uase tia kid a ki moruul er ngii el merekong mo tekoi, ka tia kora di olengit a clarification er kau Speaker me a floor me a omeketeketang el ngar tiang, ngak a kora dirk mlei me ak kora di mesulang. Tiang a ngar er ngii sel mandate er tir el okiu a llach e te meruul aika kid me kede mo omes er tir. E a lsekum kede agree, kede kmu er tir el uase mchange er ngii. E a lak el agree, kede rullii a llach me change. O, uaisei. Ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a kumes a taem e ng 7:30. E kid a floor leader a kumdasu e ng ungil bo de session a 1 o'clock. 1 o'clock. Er a klukuk a Senate a mo meet er a 2 o'clock. E aikang a debong e ng di mengai er a third reading. A staff er chelechang a meruul aika kid el kirel a third reading er a klukuk. E ak mereng a suliu e de mereched el mo keta mo kaididei. Sebeched el kora ungil el rest, ak medengei el uase kom ureor e keta ngar er a eim me kom skareter mo. El uaisei Speaker, e bo kmei a motion el recess er tia el urered el mo lmuut er a klukuk er a ta el klok. Sei kid a motion el mo recess er tia el blai el mo klukuk er a ta el klok. Tirke el kongei el duchoi, omtok. Ng mla mo uaisei floor leader.